ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro Trae Noticia. Awe ta djabierne, a dia ku nos tin a turno liber i un spesial bon bini tambe na tur nos oyentenan ku ta sigui nos riba e plataforma di Bos di Boneiru. Awe nos tin den studio awe komo tiki mas di nos programa normal di Tras di Noticia nos tin dos invitado ku señor Hans a invita i laga mi pasa mesora e ora ei pa Hans. Hans, bon tardi. Un felis tardi nos kerido oyentesnan di Bos di Boneiru. Un bia mas den bo programa Trae Noticia. Mi ta mira ku Elvio ya basa introdukshon na nos invitadonan. No, no, ainda no, No? ainda no. Ah, no, No, ok, no. bon, Ta, sorry. mi, como mi bisa ku ta un invitado Sí, sí, sí. especial, anto Sí, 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 sí. net me pasé over pa abo Claro, introducir. claro. Shonnan, un felis tardi un bia mas. Ta asina aki ku manera nos tin tur djabièrnè turno liber i nos a haña petishon pa e plataforma ku konosí den nos komunidat di nos ke Boneiru bèk pa nan haña un ratu pa presentá nan evenemento ku nan ta presentá ku ta gratuitamente. I nos ta koperá naturalmente semper ku tur intenshon ku ta gebèk dor di sea Nashonnan Uní òf pro Nashonnan Uní òf tur tema ku ta kai bou di Nashonnan Uní pasobra Nashonnan Uní ta representá un nos komunidat mundial i tur hende ku tin e intenshon di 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 buska un hermandat. Un saamhorigheid, mi ta haña e palabra na papiamento na e momento, komunion ku otro, mi ta kere ta importante pa nos duna nan e atenshon i ban tende kiko James Finies, nos invitado awe i e amigo banda mi lo introdusí su nòmber. James, konta nos rápido pasobra bo mes sa ta un momento ku nos ta duna bo. Sí, danki señor Elsie tambe Cecilia pa e posibilidad pa un rato ta ta un evento cu nos tin e mañan, mañan tardi djasabra di shetor na Den Parke Wilhelmina ta un evento ku nos yes den pasado kaba si un aña par di aña pasá kaminda nos ta presentá pelikulanan pa kuminsá pa motivá i konsientisá i den kaso ki empoderá. Esei ta nos intenshon ku lokual nos bin ta presentá pa yuda pa di konsientisashon. Esei nos kòrda nos ta kòrda tòg por ehèmpel mi a duna un ehèmpel nos a hasi pelikula Tula. un tempo. Sí, mi ta kòrda. Tula de Revolt. Tula de Revolt. No bai, no bai den tur e barionan di Boneiru. Sí, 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 mi ta kòrda. Pasé. Anto, el hasi un impakto nos a kòrda tempo pasobra djei nan ho, tur e, tur e nochinan nos a tabata full, hendenan bin sentro barionan i un di kosnan impakto a keda semper den kabes ta ku hopi di hendenan Ainan ku mi konosé, hendenan a bisa mi, despues nan a bisa homber, despues tempu nan a bisa homber, bo sa homber, tur e pelikula ei mi a komprendé ke bo ta papiando obi dje. Ke men un kos simpel asina ei, pasobra nos a hopi aña a splikando esaki, splikando esaki, pero un kos simpel asina tambe por yuda ke parti di konsientisashon. Pero Tula de Revolt tabata tin un seis miyon di dòler a hinka den e pelikula i tabata un di e invershonnan mas grandi Ku a hasi den nos laat nos bisa historia karibense hulandes. Awor bo tin e pasobra mi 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 tin ku restrikshon di tempu i mi mester yega tòg na un na un punto. E e e e pelikula e pelikula ku bosnan ta bai presentá Black Panther tambe ta un tipo di na un nivel un tiki mas altu pero mas dirigí riba e historia afrikano. Konta nos por ta e e parti ei e Ekivalente Tula the Revolt, Black Panther e E e e mensahe su tras. Sí, mi kere esei señor Sí. Kjeld ku ta hasi e proyekto ta e ta kore stasha serka nos na Sí. Bonaire Human Rights. Sí. Anto un hoben bonaiano, anto te ta dirigi e proyekto e por konta un tiki mas de detayá Oké, over. laga nos tende. Na promé lugá bon tardi. Ya mi nòmber ta Kjeld Kroon. Boso lo tende di di mi den otro programanan tambe. Pa kontestá bo pregunta e e Kon bo lo por kompará Black Panther huntu ku e pelikula di Tula? Mi kere juist Tula ta un vishon mas di pasado, anto Black Panther a trese mas e vishon di futuro. Konta nos esei. Ya, souiso komparando ku otro pelikulanan ku a saka foral na Merka den sine popular, hopi bia di promé ta tin direktor merikano, europeo, hende ku a skibi pelikula merikano, europeo, tur eseinan, anto lokual ku tabata hopi revolushonar den Black Panther ta ku nan ka skibi pelikula, nan ka filma e pelikula, tur eseinan tabata hende afroamerikano, aktornan, hoofdrolnan, tur hende tabata hende afroamerikano, anto esei ta un imagen positivo tòg. Ku Black Panther ta a trese den mundu. Ban eseinan ban eseinan tambe hopi muhén di koló empoderá, ku ku ta ku ta powerful, ku ta warrior, ki tipo di kosnan. Dus e ta tòg un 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 otro imágen mas algu pa futuro ku algu di pasado. Ku ku e ta I mustra i den. e ta den kuadro di loke si bo wak pa keda den pelíkula si bo wak kon James Bond, ayera tabata tin e e primisia di James Bond aki na Boneiru naturalmente, pero si bo wak ku nan a firma James Bond den temporada di Black Matter, Black Lives Matter, net Covid ta lantando. Pero a la tarda dos aña prome ku nan a release o nan a bisa pa covid pero tambe nan a ward'é tambe pa sierto otro sirkunstansia. Loke mi ke bisa di e dos pelikulanan ku James Bond ta ku posiblemente e próksimo James Bond ta bai ta un hende muhé kolo skur. I pasobra e James Bond ta muri den e pelikula Destruí, anto por ta nan por reviv'é, por ta bai skonde, pero ta wak bo mes. Pero e punto ta ku bo ta mira, anto bayendo bèk na e parti di Black Panthers, Black Panther, ku nan a traha e pelikula ei ku e doelstelling pa empoderá i loke bo ta bisa mustra ku e e parti artístiko tambe. Kon nos por relat'é esei na Boneiru? Na Boneiru, si, den kas di Boneiru, t'esei nos ta bin ta luchando pa añas pa pa konsientisá, pa bo sa, pa bo pa bo ta orguyoso di bo mes, di bo entidat, ken bo ta. Anto esei ami Hans sa ku mi ta bezig esei, mas na realisá hopi nos no ta tin e e balor propio pa un kos simpel. Ora mi sa nos ke Boneiru bèk, mi a mas konta tempu so nos no sa mes ku nos tin e power òf nos tin e derecho di bisa isla aki ta pertenesé na nos, por ehèmpel. Algu simpel, no? I den kaso ei ta dor di no tin e e e forsa di sa bo balor ku bo tin derecho no na Boneiru internashonalmente nos a bai wèk Nashonnan Uní, ankla na Nashon Uní ku bo tin derecho di abo di bo isla ta bo tin di bisa. Ta bo tin e forsa, ta bo ta bo esun ta mester na prome lugar den tur kos. Anto den kaso ei pa yuda ku e e e esei, pasobra esei ta un di kosnan ku mester Amerika deteriorá ku nos ta defendiendo nos mes sufisiente, nos no tin problema ku niun hende di un pais, kòrda esei. Nos ta un di e islanan mas hospitalario, hospitalario. I habrí. Hospitalario. P'esei tur hende gusta bin Boneiru, pasobra nos ta dushi hende, nos ta bon hende, nos tin problema ku niun hende na mundu. Pero di ol kontrario, awor aki mes, a lokual ku nos ta eksperensiando kon e buskando, nos ta buskando nos derecho mas aleu, e boneiano mester di un tiki forsa pa defendé lokual ta di dje. Nos no ta kore ku otro hende, pero bisa esaki ta nos asuntu, esaki ta nos sistema di biba, esaki ta mi kos. Anto esei den kuadro ei, dor di konsientisashon, bo por haña e forsa di sa bo pa yuda bo bisa epa. Bo esensia, bo ta haña bo esensia. Por ehèmpel, e pelikula a bai di hende di koló, ya, hende di koló, hende afro, afro. Laga nos redundá ku bo, ku unda abo ta komo hóben, relevo. Bisa, duna bo mensahe. Nou ja, mi mi mensahe ta gewoon pa but ja yuda yuda tur hende konsientisá un tiki mas tantu, gewoon pensa un tiki mas diep riba ja ken nos ta, di unda nos a bini ki ta eseinan, anto en berdad kiko nos derecho ta, kiko nos nos por claim bisa esaki ta di mi, esaki mi ke parti ku otro, pero ja pa nos vooral tin e e forsa pa bringa p'esei tambe. Paso ya en berdad en berdad mi ta maya kisai falta falta un tiki tog si ku ne Mi tin no e. por laga bo keda sin bisa prome bo bai over di e historia di Bentura ei ya ma mi ta tende bosnan e historia di Bentura mi ke pa bo bin den programa un di e programanan un di e siman no awor aki Si. nos tin ku sigui ku e programa Ok. pero mi mester bisa ku e hoben a descubri Un, mi ta yam'é te na e momento di un teoria, pasobra bo mester prob'é, Sí. pero e, e, e tin un, un historia di sklabitut di Boneiru bou di un lider ku yama Bentura, e ta bisa ku nos mester bai konsientisá i sa i e historiadónan i e historiadónan tantu profeshonal i amateur lo tin ku buska e historia aki huntu ku e hoben aki pasobra mester konkretis'é Pa nos por uni den tur e islanan ku ta karga un un revuelto di esklabitut. Sí, Un sigur. minuut pa sera, un minuut pa sera. Bon, ta simpel. Nos ta sigui ke nos nos intenshonnan pa sigui konsientisá. Sí. Esaki ta un un oportunidat simpel. Sí. Hopi Laagdrempelig ke men por por drenta Tur fácil. hende por yega. Tur hende por yega. E ta gratis. Ta gratis. Hasta nos ta nos por un koi un un koi un drinks ku un chips por ta. Nos ta 30 hende Sí, nan por ta, bini. sí. Excelente. Sí. Ai, sí. Un minuut sera pa mañan. Ya, tur hende ku tin tempu mañan pasa bin seka nos na Parke Wilhelmina, bin shetor djanochi. Bin gosa di un bon pelicula por nada pa henter famia tur hende por gosa di dje. Anto ya nos lo mira boso einan. Masha danki pa bosnan bishita. Masha danki pa Te mañan Knuske. Te mañan. Si. Ok. Danki. Ok, si. Bo. Elvio, mi mester a short in paso con ke sea ta cosnan cu ta bibando den nos comunidad. Exacto, cos ta pasando, Y si. bo no por evita y nunca bo no mester evita nada Pasobra tin biaha ta konsenshi di bo pueblo bo ta kreando i nos programa manera nos nos mentor di programa ku ta on assignment Nochi Willem semper a promove den e programa ban siña otro pa nos por siña bai dilanti. Ami a kambia un tiki den mi manera pero e e esensia ta keda tog ku No a tanto abo Elvio y mi mes ta yuda nochi mantene e programa aki tanten cu e ta riba vakantie, pero e programa no por bay perdi. No, E absoluto. programa no por bay perdi y nos ta pidi nochi pa ora e bini e tuma e batuta bek pasobra nos ta haña su falta y mi sa cu hopi hende ta haña su falta den comunidad. Kico nos tin pa awe Elvio? Hans, awe ta dia promé di òktober. Sin duda. Dia Internashonal di nos Grandinan. E dia ku luna di òktober, luna di flor ta kuminsá pa katólikonan. Korekto. Nashonnan Uní a proklamá e dia akí, anto nan ta tin un tópiko, e lema dje aña akí, Hans, ta masha importante, Igualidat digital pa tur edat. Sí. E ta Sí. hopi importante. Sigur. Anto nan a bisa tambe ku esaki mester bini mas padilanti pa nos hende grandinan ku nan por partisipá aktivamente den nos programa. Fue djaki mi kier a deseá tur nos grandinan un dia placentero, felis, ku hopi atenshon na nan awe. Sí. Anto sigur e programa aki ta uni na tur hendenan ku a duna nos grandinan awe sigur. E atencion cu nan tin merece. I no esei so, nos no mester lubida tambe, kerido oyentes i Elvio, ku nos grandinan ta nos fundeshi. Ta nan a krea nos sosiedat, ta nan a duna nos chèns pa bai studia, ta nan a yuda krea un kaminda pa nos por sigui kana riba dje i traha un kaminda mas mihó. Ok. Anto bo sa kiko a sali hopi dilanti den e programa aki? Oye, te da por a tene de background, eh, ta canta luna di oktober. Ta siendo da? Ah, sí, Hans, den e programa ku nos tin último i ku Jona tabata tei, Sí. nos a haña diferente yamada di nos hende grandinan ku tabata reklamá e sistema digitalisashon ku ta tumando lugá aki. Sí. Anto kon nan a keda atras I kon nan mester sali fo'i nan kas bai para den un liña largu pa nan por drenta paden den un banko, pa nan por haña eigenlijk e yudansa ku nan tin mester, anto ainda nan ta kobra nan sinku dòler pa nan hasi nan Bo kos. ta haña bo ku institushon finansiero sin ke menshoná nòmber ni drenta den e detaye ei. Si mi ke drenta. Den e próksimo detaye ku ta e parti ku mi ta haña ku institushonnan finansiero ku tin draagvlak pa kubri mas o ménos un 800, laga nos bisa mas o ménos 800 hendenan ya di tersera edat mester por tin un plan soshal òf un plan di responsabilidat komunitario ku unda e sinku dòler ei mi ta hañ'é ku no mester no ta debido i mi ta kere ku otro hende mester apsorvá e sèn ei pasobra laga nos ta masha habrí. Nos komunidat Ta un komunidat ku ta vergrijsd, pues ku ku di tercera edad ku ta kresiendo tur aña i laga nos ta habrí tambe. Nos komunidat no a prepará nos grandinan pa a yega na e punto di digitalisashon. Dus ami lo bisa komo un plan soshal dòbel, no solamente bo tin ku eskluí e sinku dòler, pero bo tin ku bai den bario Bai prepará e e grandinan, nos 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 fundeshi i trese nan den e era moderno. Pasobra un kos si ta evidente i ta obvio, bo no por stòp e modernisashon. No, bo no. Bo ta komprendé? Dus o bo ta bai òf bo ta bai siña nan, òf bo ta bai duna nan un servisio èkstra den bario pa nan por akoplá i kustumbrá òf haña nan servisio. Pasobra un kos si no, nos grandenan mester kobra nan penshon. Anto rei ku e penshon no ta hopi. Oke. Otro punto tambe ku, pasobra komo ku ta dia di grandenan mi ta dispone un tiki mas atenshon awe riba esei, no? Dal bai. Otro un kos ku a bini dilanti ku nan a bisa ku nan tin ku move eigenlijk komo nan no por hasié na kas manera tur otro hende ta hasié via nan computer, nan tin ku move. Anto pa nan a bira hopi difisil awor aki si nan yu òf nan ñetunan no por hiba nan un kaminda nan tin ku paga transporte 4.50 òf 5 dòler pa bai 5 dòler pa bini. Sí. Anto esaki a bini hopi bia dilanti den e yamadanan ku nos a haña ku transporte públiko ta hasiendo de falta serka e grandinan, ku no tin sufisiente atenshon pa esei tampoko. Bo sa, Elvio, den añanan 2011, ora nos a kuminsá ku e struktura nobo di gobièrnu, di gobernashon, i mi mester menshoná e nòmber di señora Silvana Servilia, al a kuminsá ku e maneho di grandinan. Anto mi mester bisa ku e maneho ei tabata un maneho ku lo mester a no solamente pa e parti, laga nos bisa, físiko móbil, pero tambe un plan di sosialisashon den komunidat. Pasobra un otro efekto, klaro, e parti komersial, e parti finansiero ta afektá nos grandenan den nan kurason. Pero un otro kos ku tambe ta traha hopi ku e parti mental di e grandenan ta ku debí ku nan ta grandi e laga nos bisa e generashon nobo ta ekskluí nan, ta lubidá nan i ta laga nan kompletamente den isolashon. Anto e parti ei mi ta kere ku covid a sur a la amplifiká e e preshon ei. Mi ta kere ku den e próksimo lunanan, añanan nos mester bai kaba terminá e maneho di di grandi pasobra a la keda atras. I mester bai realisá ku manera mi a bisa un rato bo komunidat ta kresiendo na edat i mas i mas e ta bira un servisio ku ta bai bira sumamente importante pa bo tin e harmonia den bo komunidat. Sí. Ok Hans, mi ke laga e parti di nos grandinan, dus komo ta nan dia awe nos a pone un tiki èkstra atenshon, mi kier a bisa nan si ku djaluna awor Mi ta bai sigui riba e tópiko ki si ku nan. Bon. Mi ta bai. Ki bo ta e papia? Mi ta bai invitá un dje e organisashonnan ku ta traha riba grandinan, ku grandinan den komunidat. Anto kiko ta e trabou ku nan ta hasi? Anto ki yudansa nan ta duna? Hopi bon. Anto esei mi keda bin kuné. Dus oyentenan keda pendiente pa djaluna na tur nos grandinan ku ke sa Kiko ta sosodé den bo bario òf kiko bo por hasi pa aliviá bo trabou òf bo sistema òf bo situashon? Skucha nos djaluna. Mi a invitá dus un persona, e ta di Zorggroep, anto nan ta bini, nan ta bai duna un splikashon total kiko nan ta hasi dus na Boneiru i kon nan por aliviá nos grandinan den bario. I duna informashon. Sí. E di dos tópiko, Hans, ta dja djamars mi ta tin e hefe di nos ofisina di turismo den e programa. Anto e señor aki a papia eigenlijk di su plannan, di kosnan ku nan ta kana. Mi a apresiá di mira su dinamismo ku e ta tin. E ta tin un dinamismo, bo sa, pa ban traha, ban hasi kos, ban ban hasi kos. Anto mi a apresiá su su dinamismo, pero ya ayera el a hasi mi kier sa shen dia. Dus ainda e no a settle bon ainda den su stoel. Anto mi a puntr'é, mi a hasié si algun pregunta. Anto un di nan tabata tokante di beach. El a bisa si ku nan a haña e enkargo pa bai take care di beachnan na Boneiru. Anto el a bisa ku nan lo bai traha riba esaki, pero nos lo tende di di nan kiko ta e kos. E no a bai den detaye si di e Donkey Beach of Bachelor Beach, e no a bai den detayes pasobra for di si e ta ta sa precies ku ta for di kalki. Nos ta kere men pasobra el a usa e palabra di Bachelor Beach. Lugar tin su nomber. Sí, for di kalki. Anto e no a bai den detaye esei. Anto mi ta tin si un señora ku a bin papia riba djesei, mi sa ku bo ta kòrda. Diana Gevers. Sí, anto el a bisa ku na un beach no mester tin speeltuin. Nan wèl kita e kos di riba e plan ku nan tin pasobra muchanan ke hunga den santu, muchanan ke hasi otro kos. Nan nan tin mester di di speeltuin pa nan bai wip ku kos den na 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 un beach. Pero e no a bai den detayes riba esei, pero mi a trese esakinan dilanti pasobra mi a gosa e e meneer su su dinamismo ku e ta tin, anto e manera, e antusiasmo ku e ta pa bai logra. Anto ta un hende hoben di nos mes tambe ku ke pusha pa wak kiko e por logra pa su isla. Sí, bon, mi ta kere, mi a skucha e programa naturalmente, i mi ta kere ku señor Miles Mercena ta promete hopi, e tin hopi potensial, e ta un hoben naturalmente boneriano, pero e kos mas bunita di dje ta ku el a kuminsá den e karera fo'i from scratch. No, el a kuminsá komo bartender, segun mi ta komprendé. I el a krese den e materia, el a bai Kòrsou, el a, naturalmente Boneiru no tur biaha ta brinda espasio pa bo por krese. Na Kòrsou e ta tin mas espasio, el a sigui studia, el a bai Merka. Anyway, gaat erom ku E meneer aki por fin, por fin, y mi ta kere ta un di e decisionnan cu mi ta kere na su lugar cu e gobierno a tuma pa a nombra e persona, dus den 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 calidad di señor Miles Mercera, mester dun'e su espacio, manera bo a bisa ta shen dia, pero mester dun'e su espacio pa e traha si. Paso loke ta pasa ta cu Un hende asina den un funshon tan importante i vital pa nos ekonomia. Pasobra manera mi ta a bisa ayera den mi programa ku señor e eks direktor di TCB i tambe e señora di Global Entrepreneurship, nos tin e kuestion di ekonomia dilan patras. Bo mester tin un maneho di ekonomia promé, anto pa despues bo tin esun di turismo, i no al rebes. Pero biniendo bèk, e punto ta keda ku e ta e persona, e kara di Boneiru internashonalmente, i ta e kara di Boneiru ku un bon maneho, nos lo bai logra. I naturalmente mi mester bisa ku Entusiasmo ta importante, profesionalidad ta importante, pero mas importante ta inversion den nos turismo. Inversion den e structura cu bo mester tin pa mercadea bo turismo. Anto esey, anto aki mi ta bay bisa un otro hit atrobe, esey no mester ta necesariamente solamente Gobièrnu. Sektor privá tambe tin ku inbertí. Si bo tuma e ehèmpel di Aruba, sektor privá a kuminsá chikitu binti aña pasá, hoy dia ta e sektor privá ta finansiá e turismo, anto gobièrnu ta garantisá algun pasonan. Mi ta kere un di e puntonan ku nos mester yega ta esei, ku gobièrnu ta duna e kaminda. Pero sektor privá ku ta esun ku ta gana esei, ku ta e generá e kuponan di trabou i ku ta impulsá i prinsipalmente, mi ta bai bisa esaki komo último punto, pa mi hasi un predikash. Mi ta bai bisa, no, pasobra mi ta den e sektor i mi sa kiko mi ta papia. Sí, natural. Bo ta haña ku e mesun sektor privá ei den sektor di turismo, Nan ta dominá henter e pantaya, tantu den sosial diálogo sentral, den e industria hotelero, pero nan ta invirtí poko den e produkto ku nos ta tantu lokal i internashonal. Esei mester bai kambia den e próksimo añanan i nan mester ta ménos Ta defini e politica, laga gobierno haci su politica, laga e gobierno haci e maneho, anto laga nan participa den dje, no cu ta nan ta determina nos politica di turismo. Corecto. Ok, ami a menciona e dos dianan cu mi ta tin. Abo tabata tin dos dia masha interesante. Si, mi tabata tin siguramente, ami a gosa esun di ayera. Pasobra bo haña un algo di kombinashon di turismo, pa mi keda den turismo, pero mi ta laga turismo un rato, so yama papia base di turismo. Pero bo sa loke m'a m'a haña di e e e programanan ta ku bo ta haña e partisipashon. E e toke ku nos komunidat ta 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 partisipando, ta bibando. Esei mi ke tende mas pasobra bo sa. Laga nos habri e Si, laga Feliciano, bo mes sa. Si. Nos hendenan ta turno liber, nan mester papia. Ta nan dia we. Sí, como no. Y principalmente siman pasá cu m'a horta e turno liber. M'a reclamo, sa? Sí, no? M'a reclamo, como no. Nan bisa mi, no, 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 no buta hende den programa. P'esei, mi mester a sali fo'i James rápido, pasobra. Ta nan programa. Ta nan cos. Awe ta pueblo ta papia. Sí. M'a mira, m'a mira ya nos tin un oyente, oyente, bon tardi, bon bini. Bon tardi meneer. Mi ta pidi un fabor pa grandinan, awe ta dia di grandinan, pero no grandinan so, pueblo di Boneiru completo por yuda nos ku pinta e kaminda di Rincon pa nos. Un por traha kaminda nobo, un por drecha, pinta e kaminda sikiera. Eso por ta evita hopi aksidente tambe. Masha danki. Hopi bon, hopi bon punto. Punto, si. Esaki ta un mensahe ta bai pa nos estimado diputado James Kroon. No pinta, mi ta bai mas leu, buta wowo, wowo di gato. Bo sa ki ta wowo di gato? Ta un reflector ku bo ta buta riba e kaminda. Anto esei, kerido oyente, ta mas mion ku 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 pinta, pasobra pinta bo ta pasa riba dje, despues di un un rat di tempu e ta kita. Pero e wowo di gato ta bai mas leu. I e lusnan ku si bo ta drumi òf bo ta un tiki kansá, e ta tene bo enfoká riba e kaminda. Nos tin un oyente. Bon tardi. Elvio Hansel y tambe Feliciano piloto portugues. Un bon tardi. Leu for di mi tera mi ta yama pa mi trece esaki dilanti pa motibu cu a ta un berguensa. Nos deportista, e dicir e presidente y tambe esun cu ta dirigi e campeonato y tambe Pablo James Kroon. Ta un berguensa nan ta pone na cara di Edison Reina cu ta e prome mandatario di Boneiru. Pasobra ora cu e pone regla, Antobra, esnan ku na ku e ta pone pa responsabel pa guia e asuntu di e pandemia aki ta lag'é na kara, laga su kara na bèrgwensa. Tabata tristu ora ku Bubui Sicilia a hasi i se habri e pregunta aki. Ku e hòmber mester a keda ku su kara bou. Hans Ellis i tambe Elvio Sicilia i pueblo boneriano, mi ke skucha boso ku bosonan ta haña ta bon lokual ku e presidente di futbòl i e deputado i esun ku ta dirigí e kampionato. Ora ku Isebra pone un regla ku ta sinku hende mas 30 stadion a 30 mas ku mil. Masha danki. Mi tabata kier a tene un kontesta di bosonan i tambe di pueblo. Ah, eigenlijk, mi no tabata sa di e punto aki, mi no a mira e tampoco. Si ta tin regla di COVID ku bo mester tin sinku shen hende, ta sinku shen hende bo mester tin. Bo por tin mil. E, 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 bo sa, e, e koke ta un tiki mas amplio ku e, e suseso ku a pasa di e ultimo Sí? wega, no? Paso, No, mi no sa. bos, no, no, mi, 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 laga mi splika asina aki. Wak, nos a kai den un relaho. Un relaho ta nos a bai easy ku tur kos. Anto e preshon di duna informashon kasi tur dia òf regularmente kasi tur siman i buta propaganda i duna konsientashon i laga, skucha bon, laga mas profeshonalnan den e Sector medico papia ta un di e consecuencia cu loke Ibi ta bisando. E mi ta haya cu e structura di duna informacion di aparato gubernamental, pa mi no dun'e un calificativo negativo, mi ta bis'e asina aki, e falta mucho mas altura. I tin cu bay haci algo cu e departamento di informacion. I si mi amigu Fabio Maduro ta skuchando mi, ta despensá mi, pero mi ta papiando di profeshonal pa profeshonal. Si no por ku e hasi e trabou manera, por ehèmpel, un Aruba ta hasié òf un Kòrsou ta hasié, no tin nada ke ber ku e paisnan ta tin diferente struktura polítiko ku nos ta kai bou di Hulanda, anto ta Hulanda ta duna informashon, nada di koi. E tin ke ber ku e informashon no ta yega e komunidat, no solamente e asuntu di futbòl aki, pero tambe tin un otro asuntu. Tin un otro asuntu ku nos. Por ta abo tin covid, bo ta biba den kas, ami ta bo ruman, ami ta sali bai trabou i ami ta bai riba mi paña òf mi mes ta pega i mi ta bai pega otro. Laga nos tende e oyente aki. Aló, bon tardi. Bon tardi, bon bini. Sí, bon tardi. Mi ta skuchando e tópiko di e, ya, pero mi tambe tin pregunta pa bosonan, probablemente Hans i Els aki. Wak, ami ta observá, mi ta, ya, tuma nota, mi mes ta konstatá, mi mes por pensa tambe. Pero wak, si nos ta biba den un sosiedat, no laga lo pone Boneiru, Boneiru ta un isla di un par di hende ta biba riba dje komo nos aki. Anto nos a skirbi ku lanta traha tur dia pa produsí pa nos por keda na bida. Ta esei ta e realidat di bida. E bida no kambia te hende riba e mundu aki. I lo no kambia tampoko. Si, sea ku nos ta sea ku nos ta limpiadó di kurá òf nos ta karpintero, nos ta mèstra, nos ta men número. Tur e funshonnan ai ku e komunidat mester. Pero nos ta kolektivamente nos ta hasié pasobra e shusha esun ku ta shusha mester e un ku pa limpia. Korekto. Esun ku bira malu mester e un pa kure. Esun ku mester remedi mester un pa traha remedi. Laat mi splika den praktika pa tur hende por komprende mas mihó ke mi ke men. Pasobra ta asina e sosiedat ta funshoná. Ke men nos tur aki ta importante pa nos sobrevivensia riba e mundu aki hasiendo diferente tarea. Nos kada un tin un tarea anto nos e problema ku nos tin. Ku den e tarea ku nos tin, ku nos tin ku karga e tarea, nos no ta karga nos responsabilidat. Esei ta e problema. Nos ta pensa muchu riba e sèn. Ke men lanta tur dia bai sinta un kaminda, bo sa ku fin luna kinsena òf ku pa dia bo ta kobra riba e sèn so, anto pensa riba kuminda. Pasobra e kos e ta bin hopi dilanti den pueblo, den e mentalidat di hendenan ku ta biba riba e isla. Kuminda tur dia, material tur dia, pero. Niun hende no ta realisá ku ta nos aki mester produsí e kosnan ai pa nos tur por ya bira parti di dje, sea esun ku tin outo, esun ku tin kas, esun ku tin kiko, Boy. pa esun ku esun ku trae kas mester esun hende pa trae blòki. Kua hasi bo pregunta? Kua hasi bo pregunta? Sí, awor e ta mi ke splika e hendenan pa nan komprendé. Pasobra Sí, nos ta pero ora papia bo riba tin ku bin den kuminda, studio, no? sèn ku kiko, pero nos mester Biba den e realidat kaminda ku nos komo huntu mester karga e responsabilidat pa lokual ku ta trata nos tarea pa na final di dia kada un di nos por tin e prosperidat i e desaroyo. i e felisidat di bida ku nos ke riba nos isla kaminda nos ta krea un bienestar general pa tur hende. Ok. Danki boy. Wak, ami, wel, e problema mi bisa un pida pasobra mi a onderbreken un pida, mi a kibra un pida un par di bia. Wak, ami no tin problema ku boy ta duna su su splikashon ekstenso asina, pero bo sa tin ora mi ta sinti ku tin por ser hopi otro hende ku ke bel, pero nan no ta haña e oportunidat pasobra bo a tuba por di kuater minüt pa bo splika e kos ku bo ker a splika. Por ta si bo a kuminsá hasi nan kòrtiku, splika un splikashon kòrtiku, anto hasi su pregunta, nos ta bai haña mas hende ku por partisipá den e programa. Òf bini den e programa. Sí, òf tambe si un dia e ke bini anto ku e ker trese tur su kosnan dilanti, e ta wèlkòm. Sí. Bon, mi, eh, mi, nos, nos a bin ta maneha Boy pa un tempu. I mi dihu bisa ku Boy a avansa mas. Nos a Hopi mira, bon, ok. hopi bon. Mi ta Eh, eh, konvensí eh, ke i, sí. i a invit'é pa e bin. Nochi a invit'é hopi bia. Eh, mi ta kere ku eh, por ta e, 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 e tin e momento ei, anto e ke ekspres'é i por ta e no tin un momento di un ora. Dus esei tambe mi ke, mi ke, mi ke Ok. defendé, pero mi ta, mi por imaginá Ku bo no tin tema pa henter un ora. Pero no mester deskartá si su loke el a kaba bisa. No. So loke el a kaba bisa por ta el a papia hopi kos, pero e esensia di loke e ke bisa ta, ta e e e inbolukrashon síviko di kada boneriano. Kiko ami ta hasi pa no solamente ami, pero pa mi próhimo? Anto esei ta un mensahe kristian, esei ta un mensahe soshal, esei ta un mensahe kolaborativo ku ora bo ta biba den un komunidat chikitu, vooral den un momento di pandemia, nos mester traha ku otro. E tempu di kasike, koudiyo, lidernan apsoluto, e koe a muri. Nos den mundo hoy dia ta colectivo nos tin cu traha. Ok. Mi kier a bai, pasobra tog nos oyentenan no a bel ainda, mi kier a bai bek un tiki riba e asunto di reflexionnan cu bo por pone riba caya. Mi ta kere cu, wak, un ta precies bo tin cu por ta si nan bestel esaki, pasobra mi a manda, mi a manda un carta un bia pa pa DOW of awor aki. De robo ke men. Si. Anto Pa eigenlijk usa e lugar, e kaya ku ta kore pa bo bai banda di kaminda ta bende auto ora bo ta bai den direkshon di aeropuerto. Ainan tin un reserva di awa. Anto nan ta no ta pone lus ei riba pasobra nan ta a bisa ku e paranan ku ta bin kome anochi e lusnan por blendo nan. Oke. Un tempu nan a tre nan a bisa mi na na DOA ku nan a bisa mi ku ta un test nan hasi ku e reflectornan ku nan a pone ei riba pa a Pero mi wak mira nan mas, nan No. kita nan. Si, nan a nan a bai. Ah, Nan a nan di kaba. of nan a kaba. Nan a kaba. Anto e ora ei e ora ei eigenlijk pa nan a buska nobo. Sí. Pero e kosnan a funshoná bon, pero bo sa lástima ku e no a Pero sigui. t'esei mi ta bisa, wak, e bo buta fèrf e ta kita. Sí. I e kos aki bo tin ku hasi un invershon pasobra bo no por bai traha mas kaya. Ah, mi ta mira nos tin años ta papiando over di kaya. Laga nos tende e oyente. Oyente bon bini. Sí, tende, ta mi mesun biaha ato. Laga mi splika un kopa once and all, no. E programa ta e pa yama i duna sugerencia loke sea ku hende ke papia. Awor, laga mi bisa e lokual ku ta pasando na Bonaire den tur programa ku ami ta partisipa, e hendenan ta mas interesa pa ken ta yama den programa en bes di nan skucha e mensahe ku e hende ta trese lanta. Ta trese problema. Nan no ta skucha pon. Ya pasá ta tin e hendenan ayina nan ku tabata papia riba leinan ku e di bèrs ku Antias. Mi mester a papia dos bia den otro manera ku e señora, pasobra e señora ta traha den e funshon, pero mi ta sinti ku e no ta splika e duna e informashon korekto, e ta duna e robes. Anto di dos bia el a komprendé ta kiko ku mi ke mira. Nos mester siña skucha. Lo mas e hende ku ta papia. E hende no ta importante, ta e mensahe ta Mensahe. importante, anto Sí. ku e mensahe ta interesá bo, ku e por yuda bo, pa bo bai dilanti den bo bida. Tum'é kana kuné, pasobra esei lo bai pone bo mes manera ami mes a forma mi mes, pasobra ami ta tuma bon mensahe, si no esun nan mal mensahenan ku nos ta bibando kuné, pasobra nos ta bon pa tuma kos malo, pero no e kos bonnan, ami semper mi ta tuma e kosnan mas mihó ku por yuda mi den mi bida pa forma mi mes i krese mi mes i desaroyá mi mes den e mundu aki. Esaki ta mi mensahe, skucha kiko e hende ta papia i trata di komprendé, si e no ta por, ke no ta por yuda bo na nada. No worry ku esei, pasobra tin hopi informashon ku ta drenta den tur programanan. Hende chikitu sin skol ku loke sea ku nan papia, kisas e e lokual ku ta trese pa dilanti, esei lo ta un algu ku ta interesá bo i e por yuda bo ku bo bai dilanti den e bida aki. Oke? Zuiver, boy. Ami ta orguyoso di boy. Kere mi. Ami tambe, mi ta kere ku e ta un persona ku ta bèl tur dia. I konsistente, no? Su mensahe básikamente no a varia, simplemente e tin ku hasié mas kòrtu. Esei so. Kerido oyente, bon bini. Bon tardi, El, Hans, bon tardi. Elvio ku e otro persona yo. Wak aki, bo sa mi ta kere hasi un remarke chikito asina aki no, por ta un pregunta. Mi ta ripará no, nos awe e parti di Covid a wòrdu toká, anto asina bo ta kuma yama, pasobra mi ta kere a yama awe. Pero wak aki, mi ta ripará no, mi no sa ku ta kansa hende lo ta kansa òf ta kon, pero mi ta mira ku e reglanan ku nos tabata a haña ora ku e kos a tabata asina haltu serka nos ku e asuntu di Covid, anto mi ta ripará ku tin hende ta gewoon laga e konan aki Bai, ta kon laga e reglanan bai, e reglanan bai, anto mi ta bisa ora nos a kuminsá ta tin kuenta ku bo tin un tiki tosamentu, un tiki nan ta kore, keda leu fe otro hende, no? Ke men no bai den bisindario nan kaminda tin hopi hende òf kaminda bo por pega otro hende, pasobra bo no sa presis den momento ta kiko bo mes tin, bo sa ku ta covid ni ku ta grip, so e ta òf ta kiko. Anto awor aki bo ta ripará bo ta bai bo ta hasi kompra, bo ta kana topa ku hende ta tosa, hende ku nan ta kore, anto ya bo no por. Kore grandi di malesa, manera mi mama sa bisa, pero mi ta bisa ya ku un kaso asina ki covid ta ta un malesa e e ta asina infeksoso infektuoso no, e ta e ta pega lié anto e ta mortal tambe, anto mi ta bisa un kaminda nos mester kuida, anto mi ta bisa mi ta riba rekohe mi no sa ku ta asina e kos ta awor aki ku hende lo a kansa nan ke mantene regla mas. Danki. Sí. Dan, danki p'e comentario, pasobra e ta trece nos bek na unda awor te mi ta splica cu debí di e nonchalantheid di duna informacion bo ta haña cu e cifrasnan ta subiendo, maske, anto esaki ta e consideracion di e profesionalnan, maske cu nos ta altamente bacuná, Mester no lubida ku nos tin un gremio den nos komunidat ku no ta baguná. Anto ta nan awor aki lo por sigui oumentá e sifrasnan. Kerido oyente un bon tardi. Bon tardi Hans, bon tardi Elvio. Boso awe den kurso di mehinta bayendo mi ku nuku m'a topa un situashon hopi hopi tristu. M'a topa ku un buriku ku nan a Kap su pia, su wesu ta kibrá, su wesu ta sali fo'i su pia. Ora bo yega mas serka dje, nos ta konstatá ku manera nan a basha un líkido kayente riba dje soya e bestia. E e kos ei ta algu inhumano ku ku nos komo boneriano no sa hasi e tipo di kosnan ei. Awendia para bira ku tin un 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 nos no ta cuida bestia mas, nos ta maltrata bestia. Mi sa cu den Eilandsraad tin un ley di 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 trato di bestia, di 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 atende cu bestia. Mi mi pregunta ta na boso of ora cu boso ta tin tempo pa atende cu miembronan di Conseho Insular, puntra nan ki dia e ley ta keda cla cu por atende cu maltrato di bestia. Pero no solamente burico aki, pasobra señora Melis a bin ora cu mi a yam'é awe, anto e ta bisa mi cu e aña ca e aña ca pasa e ta tin masha hopi accidente cu burico ketu bai. Banda di esei, si bo mira na loke ta pasa cu cacho, cu pushinan, nan ta cue nan bai benta nan den mondi. Un ta un ta manera di trata bestia esei ta. Si bo mira cunukeronan tambe cu ora e cachonan ta den mondi, nan ta bai mata cabritonan den e cunukeronan. Banda esei tin hende ta bin biba den mondi tambe. Hendenan ku moda ta bin biba den mondi ku kachónan di rasa. Kachónan ta mata kabritunan di kunukeronan, anto e kunukero no ta haña niun depchi for di dje. Dus mester bin e lei pa protehá e bestia, pero por ehèmpel den kaso di kunukero pa protehá e kunukero tambe. Esei lo ta bon si akaso bosonan tin presensia di miembronan di Konseho Insular. Hasi nan e pregunta ki dia nan ta lanta for riba e lei ei, atendé ku e lei pa nos por sigui padilanti. Sí, danki. I sigur nan ta tende tambe. I nan ta skucha. Nos sa ku bestuurscollege tin hende ta buta pa skucha partikularmente i e miembro di konseho insular nan ta skucha. Tin un na kaminda un djisei. Pero e punto ta, sí, e punto ta tin lei pero mester tin hende. No, no, handhaving ta un, pero e, e kunukeronan tambe tin ku uni. Pasobra si bo no uni, anto reklamá bo representante di pueblo, e no ta wòri ku bo. Dus mi ta kere tambe den e union mester tin tambe e wederzijds. E polítikonan ta nan trabou, pero tambe ta bo responsabilidat di bringa pa bo kousa. Kerido oyente un felis mèrdia. El a bai caba, no? Sí, nos ta sigui. Djaluna, tende, djaluna ta dia kuater, ta dia internacional di bestia. Bestia, sí, como no. Atencion pa wòrdu duna. Dus Bon, na, na, yo rei abo tin e responsabilidad ei pa No, no, pero mi ke men pa e mandatario, laga e mandatario, laga e mandatarionan tambe sa ku e dia nan por pone algo extra, no? Correcto, ban spera. Querido oyente, un feliz merdia. Bon tardi, feliz tardi. Awe mi a scucha cu atencion, señor Hans a a a splica un cos incorrecto hoy por ta casualidad. Ta cu e hendenan no vacunan ta nan ta core risico di sigui reparti e virus. E e e informacion ey e ta un tiki peligroso. Dicon? Pasobra bo ta buta e hende cu sinti cu e no a vacuna, mane e ta core risico di parti e virus. No ta berdad. Esun cu a vacuna tambe por parti virus. Bueno, e e informacion mester wòrdu duna manera korekto pa wòrdu informá na e hendenan pa nan sa kon nan tin ku kuida nan kurpa. Felis tardi. Felis tardi. Bon, laga mi splika esaki, no? Mi no a debí di rapides di un un tema pa otro, no? Pero bo drenta den su amplitut, Bo ta mira ku mundialmente Fransia, Inglatera, Merka ta kuminsá restringí pa hendenan ku no a bakuná nan mobilidat. I nos aki m'a bisa kla i raspá, falta informashon pa dirigí nos komportashon, tantu di esunnan ku ta vakuná i tambe riba responsabilidat di esunnan ku no a bakuná ainda. Kerido oyente, un felis merdia. Feliz merdia pa bo tambe Hans. Kon bai Elvio? Kon bai Betty? Mi kasá a patras di kos ei no? Eh si, e tei, e tei, e tei. Anto kòrda bisa kòrda bisa portugues. Bo ka. Ah, e ta kasá ku portugues? No, ta boneriano e ta, boneriano. Ah, ta kla anto. Dal bai Betty. No, no ta, no ta. Dal bai, dal bai. Me tene su stem si. Kon bai papi, un sunchi pa bo. El a Ende ki aksept'é. Hans, Bo. um, bo sa kiko ami a bin trese dilanti dor ku mi ta di famia piskadó. Mi famianan tabata piskadó. Bo tabata, bo tabata den programa ku e señor Delanoy. Komo no, komo no. Señor Ok, Delanoy pasobra ta mi no. presidente di Piskabon. Sí, mi sa. Mi kier a trese esaki dilanti. Aki nuebe dia, no, ta dies di òktober 2021. Aki nuebe dia. Ta dies di òktober 2021. Korekto. Hans, bo sa kuantu e manera aki ta bringa pa piskadónan? Um, e ta bringa pa waf. Poko dia un piskadó ta trese esaki dilanti, no? Un piskadó, e pober bai kuator i madrugá te awe nan no haña ni su restunan. Anto tin mester di ekipo wane salba bida. Nos a parti di Hulanda. Bo sa no Brussel no ta admiti ku nan keda Urk of tur kaminda ku piskadónan subi na Scheveningen. Hans bo sa ku nan tin bai bon prepará. Korekto. Ku ola grandi bini ku tòg nan por keda maske na mitar di e barku e boto kisas ku kibra. Korekto. Bon bini na Boneiru. Tin e kos ku yama landbouw veeltijd ku veeserij te ainda na 2021. Krio di bestia, awor mi tende Yonchi Dortelina ta papia. Asuntu di bestia ku landbouw, Adriaans mester ta 50 mil su aña pa traha kuné, veeserij no ta haña nada, asuntu di opcenten. Kon kon ta posibel piskadónan ta vota nan ta vota? Esun i kriadó i bestianan vota nan tampoko no por vota? Pasobra mi no ta komprendé koki ta tin asuntu di pandemia di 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 kos ei. Awor no kon bini pasobra mi ta hende tambe ku bo mester bira miembro, lid. Mi ta hasi un yamada na gobièrnu di Boneiru. Tende, de la noite un proyecto masha masha bunita mes, ke mester finalisa ku éxito. Kuantu piskadó tin na Boneiru? Mi no ta kere ku ta hopi. Kon bini boso no ta aserká de la noi paga maske un aña pa tur e piskadónan pa nan kue forsa, anto despues pa kosnan sigui kana? Kon bini? Bosan ke hacié pa taxi, bosan ke hacié pa taxi, boson ke hacié pa yu hende. Pa ken bosan ke haci algu? Anto no ta orguyoso di grita crio di bestia, nos ta grita piskeria, tu hotelnan. Ta di e pober piskadónan ka bai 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 pèrdè riba lamá i ta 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 nos no tin bèrgwensa di kome piská. Nos no tin bèrgwensa ku mester tin un miembro di Konseho Insular, deputado Edison Reina Gezaghèber ta kome piská. Un tin un waf di slipway. Ha horkan bini nan tin kore polis tin bana awa pa yuda hòmbu ban ban ta ta Betty, tene kuenta ku e tempu. No, e konan ta mas mas interesante. Mi ta hasi un yamada sua. Sí, pero, pero Betty, e, e tema, e tema, no, no que no ta importante. Mi por bisa bo cu nos como redaccion ta siguiendo e tema di pesqueria y el a ser discutí den Eilandsraad, bo sa esey tambe. Loke ta pasa si cu e responsabilidad ta cay den Eilandsraad y cu su mandatarionan. Aki aki ta constata, nos por constata y abo ta constata y mas hende papia por ta mas e atencion ta yega riba e tema. Cu piskeria ta importante nos a duna e atencion, nos a bisa tambe ta esencial como comunidad Boneriano cu ta nace cria door di pisca cu e maneho di peskeria no ta bon atendi. Mi ta duna bo un ehempel, bo ta na Europa awor aki. E siman aki Inglatera cu Francia, y mi a mencione tambe den e programa, cu e centro di peskeria ta na Spaña. Y e siman aki tabata tin un conflicto entre Inglatera cu Francia den awanan di peskeria. Un punto asina importante manera laga nos bisa nos relacion cu Hulanda, nos mester bay organisa, exigi mas tanto pa nos industria di pesca ta mas mion representa y mas dota pa sirbi e mercado. Pasobra no por ta asina cu pisca, cu ser pisca ta bay hotel so. E mester ta pa e comunidad. Bo ta eens cu mi? No, a la cera. Bon, ok. Nos ta, Tin hende na lia. tin hende na lia. Un felis tardi. Un felis tardi, bon tardi. No, nos ta sigui bek. Ok. Si, eh, eh, nos tin net sinku minuut. Kiko mas bo tin, Elvio? Wel, ta, ta esei nan mi tawata tin, anto nos tin por disi un hende mas, anto Pa nos caba pa Sí, e e programa siman bai, no? Sí, el a bai hopi lihé e siman Bon, ta sí. tin hopi tema. E siman aki ta tin Sí. hopi tema i mester no lubida ku nos a dediká tambe e un momento na nos kolega señor Zamir Ayubi. Dus esei tambe a bai tristu pero den nomber di Dios. Kerido ayente un felis merdia. Felis merdia. Hallo. Sí, bon tardi. Bon... Marina Melis. Sí, mevrouw Marina Melis. Um, u weet, u kent mij al heel erg lang. Ik doe al 28 jaar lang mijn best voor de ezels op Bonaire. Dat is zo, maar u hou even rekening dat u uh, drie minuten heeft. Ja, dat is goed. Dat is prima. Ik wil alleen even duidelijk maken dat dit nu echt niet zo langer meer zo kan. Met al deze ongelukken die gebeuren. Vorig jaar 55 geregistreerde auto-ongelukken. De honden die loslopen, die de ezels uh, te pakken nemen aan hun benen en aan hun billen. En nu dus ook uh, dit soort gevallen, wat we vanochtend dan hebben meegemaakt. Dit kan niet langer zo. U weet dat het castratieprogramma gestopt is, maar er komen steeds meer en meer en meer ezels bij. De tellingen hebben uitgewezen dat in november en december vorig jaar 1100 loslopende ezels geteld zijn op straat. Bij ons binnen wonen 768 ezels. Zonder dat hier baby's gemaakt worden. Op straat gaat het gewoon door. Maar we krijgen steeds meer auto's, steeds meer mensen. Hoe, hoe, hoe denkt u, waar, waarom denkt u dat het, het, het is toch afgeweken van het, het bestaande beleid? Wat zegt u? Wat is de reden dat het afgeweken is van de bestaande beleid? Uh, ik snap er helemaal niets meer van. Men belooft van alles en er, gaat gewoon, er gebeurt gewoon verder. Maar, maar waar ziet u de oplossing? Ik zie de oplossing in dat de overheid straight to the point zegt: nu is het genoeg geweest. Er kan niet, het kan niet zo langer doorgaan. We hebben veel te veel ezels op straat lopen. De natuur gaat eraan. De natuur is voor de, voor de jeugd van de toekomst. Straks is er niks meer. Dan komen er ook verder. Wat moeten we doen, mevrouw Melis? Ik zeg u, dat heb ik, rapporten heb ik geschreven. Ik heb met iedereen gesproken. Alle ezels moeten van de straat om het eiland van de, te beschermen voor de mensen van ongelukken en de natuur. Zodat er niet, niet kapot gevreten wordt en het alsmaar zo doorgaat. Ik Dat wil, is u, mijn- ik wil u adviseren om eh, uw vijf minuten als burger te, te eisen in de Eilandsraad. En dat u dat eh, naar hun brengt, zodat dat helder klaar is voor hun. Zodat ze iets eraan Ja, kunnen ga ik doen. ook Nee, en maar ik weet, ik, ik wilde dit even kwijt, omdat dit ook eh, door Jontje Rosalina ook meegemaakt is vanochtend. Al eerder heb ik hele ernstige dingen meegemaakt. Oké. Maar andere mensen zien dat niet. En dat is jammer. Oké. Hè, ik wens iedereen een goed weekend, maar ook denk aan de dieren, want de wet moet er komen. Oké, bedankt mevrouw. En eh, maandag U ook. is dierendag en daarna horen we verder. Ja, dank u wel. Nou, eh, eh, ja. Zie, eigenlijk... Ah, mi sa que mi tinha um bisabo, sobre No. logo da passa tá com tinha um manejo Sim. pa cuido de eh, burrico e mesmo bisa que tinha cheio de tempo outro tempo burrico eh, lá não bisa castrar den e parque de burrico e agora também bisa que tem mil burrico riba caia. Bosa, eigenlijk meeting, meeting mi pensamento nan entero over die eh, het kwenta di Borico aqui, bosa. Meeting, meeting mi pensamento nan, pero ainda mi pode divulgar, pero um, me se hace algo si mi te quere ko e Borico nan me este passa bou di e tipo Bom, di pero coisa. você mas bise Sim. e vai Eilandstraat em 5 minutos, Exato. turgende por vai papia e trece na onda MCC trece, trece na rádio não ajuda com nada. Exato. E e, e situação tá den Eilandstraat. Ok. Dos, buti un minuut zo. Ah, tá claro. Ah, ok, a mim se querer chamar nosso oyente nan danke pa esse manco nos por passa com boso. Um, nós tem outro semana trobe com mais programa. Nós está contente com toda a reação que nós está ganhando de nosso oyente nan de e programa aqui. Um, nós espera de ter outro semana Jaluna, Jaluna a mim tem as abutei jamars. Chamars nos tem. Nós tem, então, oyente nan passa um bom weekend, cuida curva e E tem outro Sibanco Deus que. A mi tacinha, a botacinha E junto nos tacanabai Dilante, no olvida con lo que vocinha Nunca, nunca, otro poquita No olvida con lo que vocinha Nunca, nunca, otro poquita A mi tacinha, a botacinha E junto nos tacanabai.